Já, þannig að ég ætla bara að bjóða þið velkomna. Bara velkomin í stólinn. Takk. Og takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að fá mig. Ég hérna, en það var allan að það búið mikið í gangi á þér. Það þú varst, hvað var það fyrir 9 vikum eða eitthvað sem þú opnaði þau fyrst? Já, ég held að séu komnar 9, jafnvel 10 viku daginn í dag sem ég sett fyrstu söguna mína á Instagrami mitt, bara mitt eigið, undir mínu eigin nafni. Mm-hmm. Þannig að ég postaði þessu þá. Ég var búin að reyna áður að láta ákveðna aðla vita að mér langi að gera eitthvað í málunum en það var alltaf beðið að hafa mig bara að góða og veist, halda mér á teppinu. Þannig að þetta ekki fyrsta sinn sem mér langaði að segja frá. Það var alltaf verið að bíða eftir eða vildu þau ná einhverjum sáttum eða eitthvað, þú veist. Það var einu alltaf bara að vera að segja, heyrðu, væri til að halda vinkoninni góðri. Þú veist, ég var búin að senda Facebook skilaboð einu sinni áður og sagði, ég væri til að fara yfir málin og ræða saman. Það var aldrei leita til mín og það var aldrei reynt að hafa samband og ég var búin að reyna tvisvar áður en ég birti þetta. Þannig þetta var í rauninni taka 3 sem ég bara hugsa að ég ætla bara að gera þetta og þú veist, ég ætla ekki lengur að þú veist, reyna að fá okkur sáttmála að sættast við ykkur eða bíða eftir ykkur að gefa mig grænt ljós. Ég hugsa bara, ég ætla bara að segja frá og þú veist, ég gerði það bara á einu degi. Þú veist, á hálftíma ætla bara ákveði að þetta komi gott. Bara ógeðslegt og en máli samt að þú varst í ástasambandi í þú veist alveg 1 ár eða meira eða ekki Þetta eru 6 mánuðir, þú veist núna ég búin að fara yfir þetta er, já, þú veist, þetta er yfir ár þetta er langur tími fyrir mig allavega þú veist, í þess að vera í svona sambandi þú veist, í, já, svona framhjálfs sambandi, þá myndi ég segja fyrir mitt mati 6 mánuðir langur tími og þú veist, þetta líður samt miklu hraður enni ef ég segi svo, er þetta líður hratt sko en þetta er töluvert lengri tími en ég hefði átt að vera skilur í þessu. Ég bara sá ekki hluti. Einmitt. Svo líka maður kannski ekkert að pæla og bara dagarnir líður og svo mánuðir og... Já, þetta bara eins og segja, tími flýgur bara eitthvað meginn. Þú veist, maður átti sig kannski ekki alveg á því, þú veist, hvað er í gangi eða svona hversu hratt tíminn að fara áfram, sko. Mm. En þið kynnist bara í ræktinni eða eitthvað svoleiðis? Við kynnist í ræktinni, þú veist, ég búin að vera að æfa á þessum stað bara mjög lengi, þú veist, og hann allir að vinna hana, þú veist, ég kynnist honum bara þar, ég... Ætla ekki að ljúga, ég sú sem sendi honum Instagram skilaboð fyrst og það sem ég sendi bara var ég að spurja hvort var ég laust í þjálfun þannig byrja okkar samskipti en þegar það byrjar þá ferða fljótt að rúllast áfram og boltin byrjar að rúlla og þá verður fljótt svona tiltölulega öðru sér samskipti en bara þjálfun. Já, bara eitthvað svona flört í gangi já. Og síðan, já, einmitt. En hann náð þarna konu og börn og allt já. Þannig að, en þú ert á þessum tíma einhleip. Ég á þessum tíma einhleip, já, þú veist, ég hefði alveg kannski verið hitt ykkur að stráka, þú veist, en ég var ekki í ykkur sambandi, nei, þú veist, nei, þannig að það alveg þannig og þú veist, hann vissi alveg því og þú veist, hann sagði alveg líka við mig að hann væri ekki einhleipur, sko, en ég meina, þú veist, eins og ég sagði líka þegar ég kom fyrst fram, ég ekki saklaus og þú veist, ég ekki að segja það, þú veist, ég að tala við mann sem þarna giftur og ég veit það, þú veist, þannig ég alveg líka, þú veist, ekki saklaus eins og ég segi, en það er náttúrulega alltaf 2 til, sko, þannig þú veist, þetta svona... En á sama tíma er maður, sko, þú ert í þeirri stöðu þú ert ekki menninum, þú ert þannig að tala með einhvern mann, Já. Að það er náttúrulega ábyrð hans að segja, herri, ég er í sambandi, Já. Þú veist, það er ekkert, það er eiginlega bara einn, ég myndi að ég er ekki sammála því þegar að fólk segir, þú veist, já, ég er ekki saklaus, þú ert bara einhleip, hann er giftur. Já. Þannig að það er bara ábyrðin er á honum og svo plús það, hann náttúrulega töluvert eldri líka. Hann Já. Er hvað, 15-20 ára meldið eða eitthvað? Ég 24 ára, 9 ára, en hann 48 ára. Já. Þú veist, hann fættur sama ára pabbi minn, sko. Já, og það er líka hann náttúrulega frægur einstaklingur í samfélaginu, hann giftumaður, hann miklu eldri, bara valda ójafnveði strax orðið. Mikið. Svo mikið Já. Að það er bara að líta á það. Á bara eina vegu sko en þetta í rauninni heldur áfram já og þið eru bara að kynnast þarna og síðan byrjaði í rauninni saman, þannig séð sko í rauninni verður þetta bara eins og segja, það er svona alveg frekar rétt hjá þér, þú veist, það byrjar mjög hratt og eitthvað með bara, þú veist, byrjum bara við námarslega góðu bondi, þú veist, ég var alveg viðkynna það, þú veist, að ég alveg bara svona, ég hugsaði bara vákað, það var næs, ef þessi aðli væri bara mínum aldri, að þetta var bara manneskja sem ég gat deilt eitthvað með öll með og þú veist, við vorum sammálinn svo mikið, svona deilu við, þú veist, svo ræktinni og svona þessu fitness öllu svona, þú veist, við kannski eigum eitthvað svona svipan, þú veist, bakgrunn af vissu leiti, það kemur ákveðnum hlutum, þannig það var mikið að tala og mikið bond bara strax.
þú veist, sömu áhugamálinu svona, þannig, þú veist, já, og svo bara, þú veist, hittust við, þú veist, bara í ræktinni, þú veist, ég vísu segir yfir mig þrisvar í röð, hann gefur mig tíma klukkan 6 á morgnana, ég næ ekki vakna, ég mæti ekki þrisvar í röð, svo kemur COVID og hann sendir mér einlega skilaboð og skrifar, þú veist, að, ég, að hann segir ennþá með mig á planinu sinni þótt ég hafa aldrei mætt og hann sé ekki að reka fólk þótt að hafa sofið yfir sem nokkur sinnum og sagði bara hann væri alltaf til staða fyrir mig eða væri eitthvað og var hvetja myndis að vera duglega að reyja mig í COVID ástandinu, þetta náttúrulega bara í fyrstu bylginni. Allt í komið það og svo bara eru ykkur minn bara að tjatta, þú veist, alla daga allt og ekkert og svo eru við bara búin að vera að tjatta á þenni við dag í ykkur 420 daga streit, sko. Já, ég sá þarna Snapchat, þú postaðir því að var Snapchat skori eða eitthvað, það sem var bara 400 dagar streitt. Já, við tölum allt, bara ég fór til Erlendis í mánuð, ég talaði við hann alla dagar minni var Erlendis, hann fór hingað og þangað, þú veist til Akureyrar, þetta fjölskyldunar sína og slíkt, sko, við vorum í sambandi alltaf, það leiði ekki einn dagur eins og sést sem við vorum ekki í sambandi. Og þið voru að hittast líka á þessum tíma? Við vorum að hittast reglulega, já, mjög reglulega, hann kom oft heim til mín, þú veist, við fórum oft á á einhverja staði, þú veist, eitthvað hótel og slíkt, þú veist, þetta var bara, já, þú veist, ég myndi, það ekki til eitthvað meðaltal kannski, en þú veist, tvista þrísu viku eða þá, þú veist, jafnvel oftar sumar vikur og aðra vikur kannski minna, þú veist, fórum á kaffihús, hittust í bílnum, skýr, það var alls konar, þú veist, það var bara ýmislegt sem gekk á og ýmislegt sem var gert, sko. En var á einhverju tímapunkti, þú veist, töluðu eitthvað það, þið ætluðu kannski bara vera saman, hann ætlaði að fara frá konunni, þú veist, hvað planið svona hjá Þú veist, þegar svo var, þegar þú postaðir þessi stóri, þá var hann ekki alveg sammála að þið hefðu verið að hittast. Já. Þannig að hann var einhvern veginn strax komin í að hann, hérna, þú værir einhver bara brjáluð, hérna, einhver stokkar. Já, ég sé geðveik og ég sé stolkar. Já. Það til á blaði, sko, ég búin að posta með líka mynda því, sko. Sko, við rættum alveg ýmsa hluti og það var alveg rætt, þú veist, ég elskaði líka, allt þetta, sko, það einmitt byrjaði mjög snemma á leiðirunni, sko, þú veist, bara tveir mánuðir inn og þá það bara komið, þú veist, og ég til dæmis held ég mér þess að fyrst að segja við hann, sko, þú veist, að því fyrir mig voru tilfinningan rosalega sterkar, rosalega fljótt og hratt, eins og ég segi, þú veist, hann vildi gerðan að myndu vera saman og þú veist, hann vildi alltaf sjá til þess með tímanum að það er þið gert, hann sagði það alveg sko, hann vildi bara gera alltaf á réttum forsendum án þess að særa og líka náttúrulega þegar það eru börn í spilinu, þú veist, frekar ung börn, þú veist, ekki fullari fólk, bara, þannig já, það var alveg rætt sko, við vildum vera saman, ég sagði það, hann sagði það var alveg svoleiði sko, þú veist, ég, já, það var alveg rætt og meira en það sko. En þannig að þegar hann segir að þú og þú sért hérna einhver stolkar, ég meina ef þið eru með Snapchat svona strik í 400 daga er það ekki, þú þarft að senda og fá tilbaka? Jú, það þarf að senda fram og tilbaka. Já. Ef til þess bara ég sendi og hann sendi ekki tilbaka, þá eyðist það bara strax, sko. Já, já, já. Þannig að þú veist, þetta til þess eins og allt sem ég að posta, þú veist, ég mér þykir vænt þennan mann. Mm-hmm. Þú veist, ég ætla ekki að ljúga því, en allt sem ég að posta, þetta bara ég að passa upp á mig út af því hann reyna að krassa mig út sem einhver geðsjúklan einstakling. Því ég það ekki og þetta eina sem ég hef eru mínar sannanir. Þú veist, ég hef ekkert annað af því hann það mun alltaf vera hans orð á móti mínu. Þú veist, og hann náttúrulega bara hann eins og ég segi, þú veist, ég bara ung stelpa eins og margir hafa sagt og bara hvað þú að segja og hver heldur þú að þú sért og maður hefur fengið alls konar skilaboð. Þú veist, Ég hef bara þetta, þess vegna ég að nota þetta því þetta eina sem ég hef ekkert annað. Já, það líka, ég meina, hvernig getur sagt, hann það bara búin að spjalla við stalkurinn sinn í 400 daga? Hvernig meika það sens? Já, hann alltaf segir hann sé bara búin að vera góðu við mig og hann bara vill vera góðu við alla og hann er svo góðhjartaður og hann hefur oft sagt bara að hann vill alltaf, þú veist, tala við alla og vera svo góðu við alla og þannig að hans saga sem ég hef heyrt hann í dag svo að ég sé stolkarinn og hann hefur bara reynt að vera góðu við mig. En á sama tíma fóruðu náttúrulega Erlendi saman og þá náttúrulega bara hálft landi í vélinni og margir hafa séð ykkur saman. Já. Þú veist, það bara spurning af hverju Ég næ ekki af hverju það þarf að hérna af hverju þarf að ljúga eitthvað eða gera hinn sem geðveikan af því það ekkert ég meina okay þú það fólk hefur haldið fram hjá og fólk ég meina fólk gerir slíkt. Já. Veistu ég hérna hreinlega bara veit það ekki þú veist og hann sagði mér auðvitað sagði ég við hana að þú væri geðveik þú veist bara til þess að hún sé næs við mig bara til þess að létta á mér. Það alltaf frá mér til mín mig og allt svoleiðis það hann hugsar um sig þú veist, mest út af því að hann hefur auðvitað bara mest að missa, þú veist, hann náttúrulega væri að fara að missa allt eins og hann vill orða það, þú veist, á meðan hann segir, þú værir ekki að fara að missa neitt, ég ætla nú bara að undirstrika það, þú veist, fjölskylda mín, við erum frá Rússlandi og þú veist, við erum á öðrum menningarheimi, mamma mín og pabbi eru búin að vera að reyna að vera eins mikið og geta og veit mér stuðning, þú veist, en þau
skilji ekki alveg allt og þú veist pappi minn þú veist hann hefur sagt mér ég bara trú ekki að ég ól þig þannig upp Ítalía að þú varst nakin með fjórum eldri mönnum í heitapott þú veist við erum þú veist úr öðrum menningarheimi og það sumt sem þau skilji ekki þau eru ekki endilega að kenna mér en ég skil ekki alveg hvaða foreldrar mínir koma skilur þú veist ég þann svona ég alinn upp ég skil alveg hvað pappi minn að segja þegar hann segir þetta við mig hann þú veist ég hef líka alveg eitthvað að missa þú veist mín samskipti við mína fjölskyldu hafa verið rosalega erfið líka það hefur verið erfitt í vinnunni það hefur verið erfitt að mæta í skólann það ýmislegt sem hefur áhrif á mig líka það ekki bara hann og hans vandamál ég líka manneskja og ég líka líf Og svo líka þína tilfinningar sem voru bara var verið að spila með í næstu ár liggur við. Þú veist að kemur þann lætur manni líða þannig. Já. En eins og þú segir, þú veist þú hérna þú opinberar það eða þú talar að það var brotið á þér eins og þú sagðir þú varst í heitapotti með fjórum öðrum mönnum. Já. Og þar sem þú ferð þá hittir kærastæðina þessum tíma eða þennan mann sem Já. Og en er það þá þú veist hvernig gerist það að hérna að þið endið þarna fjögur í heitapottinum Sko, ég mæti hérna mjög seint. Ég mæti hérna eftir vinnu, ég að vinna þetta kvöldi miðnættis og ég búin að segja alls að þetta sanna það, sko, það ekkert mál, þú veist, að því það hafi verið alls konar sögur, sko, ég hafi mætt þangað fulljafbel og slíkt, þú veist, það annað mál, þú veist, það þetta afsanna það allt saman, en ég mæti hérna og það eru allir búinir að vera, þú veist, bara í góðum málum bara að vinir saman og bara þú veist sumarbústaður og allt í róli heitunum sko, ég mæti þarna einstaklingur sem ég að mæta fyrir hann fyrstu til þess að afklæðast og hann fer ber on í pottin segir bara, heyrðu Ítalía, viltu koma með mér í pottin og ég segi við þess að vini hans sem ég þekki bara nánast ekki neitt þekki raunum bara andlitin þeirra út frá einmitt rektinni bara heyrðu, væru þið til að segja mér fyrir föt með fyrsta óþæðar, þú veist, þarna ég nýkomin og það vera að bjóða mann hérna í eitthvað pott. Ég fer ekki ber út næstu í strax og hann búin að vera í pottinum lengi einn alveg býsti við eitthvað klukkutíma. Það erfitt að vera með tímalinn á þessu eins og búið að vera að ræða. Þú veist, það var, veit engin nákvæmlega fyrir víst hvað tíminn var en eitt slíkt. En hann var í pottinum einn í eitthvað nákvæðin tíma. Svo bara ákveðið að fara í öll saman í pottin. Þú veist, ég segi líka bara, förum öll saman í pottin. Þú veist, út af því ég alveg vini sem ég fara með í pottin og þá ekkert verið að gera snett svona í pottinum. Sko. Það alveg að vera í pottin fjóru kallmenn eða fjóra konu með einu manni. Sko. Þá alveg að vera hægt, án þess að sé vesen. Sko. Þá alveg að vera hægt. Já. Því ég alveg fara í pottin með fólki eins og segi, og ekkert vesen. Sko. Hann veist, það bara fara í pottin og þú veist, þetta einu bara orðin nektapottur á að veita af, ég veit ekki einu, þú veist, af hverju þetta var svoleið, svona var þetta bara, einn einstaklingur nakin og þá eru bara hinni nektir, þú veist, eins og ég segi, þótt að þessi nektapottur, þá ekki afsökun fyrir því að þessi verið að fremja broti eða slíka hluti ykkur í pottunum, sko, það náttúrulega alveg skýr lína býsti við, ætti að vera þar á milli, sko. Þá ekki skiptir máli hvort þessi nakin eða ekki, þá þú veist ekki bjóða upp á að láta gera neitt við þig. Nei, og svo hefur líka verið sagt við mig, bara þú slöffræðingur segir við mig, þukl innan klæðnar og utan klæðnar er brot, sko. Þú veist, það snýstir inn ekkit allt það hvort það sé, eins og þú segir, nægt eða ekki, sko. Það náttúrulega bara svona þannig síðan að gæslappa auka atrið, þótt að sé náttúrulega alveg stórt atrið, sko. En þú veist, þetta bara svona margar spurningar og þú veist, það þú veist, ýmislegt sem að kannski skilur ekki og ég sjálf kannski skil ekki en þannig í dag, sko. En þeim fannst, þeir sem sagt mega koma við þig hann í pottinum þeir gáðu sér bara leifi til þess Já, það bara gefið sér leifi fyrir því, þú veist, það bara það var ekki verið að spurja, sko en eitt slíkt, sko, það bara gefið leifi fyrir því en, þú veist, og það bara þannig, þú veist, og maður bara í þessar aðstöðu, þú veist, og maður í rauninni bara segir ekki eitthvað rauninni bara upp á eitthvað lítið frís bara og svo náttúrulega horf ég framan í þennan mann sem ég mæta þarna fyrir sem í rauninni, þú veist, minn maður innan gæslappa í þessari ferðskilinu, þú veist, hann segir ekki neitt, þú veist, eins og ég skrifa í færslunum minni, ég gerði ýmislegt til að held ég bara sjálf að gangast í augun á honum, þú veist, hann náttúrulega aðal kallin þetta kvöld sko, bara vá, hann kom með þess að gælu hinga bara og við erum allir með ykkur gælu og þú veist, ég geri mikið sem ég gerði þarna og leifi ýmislega að gerast út af því að ég að gera þetta þess að gangast í augun á honum að því hann verður svo helviti flottur og öflugur sko og fyrir í kringum þá sko Því langar rauninni kannski bara gera allt fyrir hann einhvern veginn og svona þóknast honum og vera skemmtileg og vera þarna einhvern veginn. Já, það svolítið svoleiðis og þú veist, þannig upplifði ég þetta og ég upplifði þannig frá fyrsta degi. Ég hugsaði að brenni mér, ég ekki að fara öskra og vinans, ég ekki að fara slá vinans utanundir, ég ekki að fara að segja drullar af mér, þú veist, ég hugsaði bara, þú veist,
bara þetta var það sem fór í gegnum hausnum mér þarna, þú veist, ég var bara þarna eins og segi og ég var að reyna að gangast í rauninni augun á þessu manni og hugsaði bara, já, þú veist, auðvitað vill ég að hann elski mig, auðvitað vill ég að, þú veist, að hún líki vel við mig, þú veist, þetta bara maður sem ég bara, eins og segi, byrjaði að elska bara mjög fljótt og mjög hratt, sko. Mm. Og þetta voru ekkert einhverjir litlir strákar, eitthvað 15-16 ára strákar, þetta eru bara fullvaxnir menn. Þessi menn eru allir eldri en fóldra mínir. Mm-hmm. Hann yngstur í þessum vinahóp, sko. Þeir eru allir eldri og þeir eiga börn á mínum aldri ef ekki einu ári og tveim árum eldri en ég, sko. Þetta, mm-hmm. þú veist, já, þannig að þetta eru tölvöld eldri menn, sko. En ég og jafnvel eldri en mínir fóldrar, sko. Mm-hmm. Og þeir voru bara, ég meina, þarna var bara að vera að tróða puttum upp í göt og þetta var bara það já. Var ekkert bara að vera að káfa Nei, nei, þetta fór alveg yfir öll mörg sem hægt var að fara yfir sko. Þetta mm. var bara alveg eins og mér var sagt já, vá, voru þetta svona stór brot ég held að vera miklu minna fólk held ekki alveg að átta sig á því þú veist, hversu stórt þetta var því margir til dæmis halda þetta hafði kannski bara verið ekki bara, en þú veist, bara innan gæslega eitthvað skona þukl sko. Mm-hmm. Þetta fór alveg yfir öll mörg sko. Mm-hmm. Hjá öllum held ég bara. Og þeir síðan farið bara upp á pottinum einhvern veginn og þeir eru ekkert að pæla neitt í þessu meira það sem gerist er að hann fer upp í pottinum fyrst hún var bara ofbúið og hann fer já, hann skilur þau eftir hann skilur mig eftir hún var ofbúið, hann fer já, hún var ofbúið hún var ofbúið, hann fer af hverju hún var ofbúið, já, bara að horfa á þetta bara að horfa á þetta og bara í rauninni að ég hef ekki sagt neitt ég á alltaf að segja allt og ég á alltaf að gera allt það alltaf ég sem þarf að redda alltaf öllu alltaf mm-hmm. frá fyrsta degi sem ég hef kynst þessum manni þarf ég að vera að sópa eftir honum ganga frá eftir hann þú veist, passa að ljúga þarna og þarna passa að segja ekki þetta og hitt þannig að hann segir ekki orð við strákana nei hann fer upp á pottunum segir ekki orð svo ég bara mjög snögg áttum á því að ég þarf að fara upp á pottunum og ég alveg svona mjög óþæld auðvitað eru búin að sjá mig þarna bera en mjög óþæld að standa eitthvað, nakin eitthvað að labba upp úr pottunum mm-hmm. ég bara býði svona 2-3 mínútur og ég bara manna mig upp, ég man í hausnum á mér er ég bara vítileg, þú verður bara standa upp úr pottunum og þú verður bara að fara að tala við hann ég stend bara upp og ég hleyp raunni skóla bara mér og ég fer bara og ég spyr bara, heyrðu, af hverju fórstu, er ekki allt í lagi nei, ég bara þreyttur, mér bara ofboð ég bara fara að sofa, láttu mig bara í friði já, bara fílustjórna og skella skömmun yfir þig já Ég bara nei please ekki gera þetta eitthvað mér líður svo illa þúst af hverju þetta koma svona fram við mig bara mér langar bara að vera með þér segja og ég bara þann í einhverum mínus bara reyna að redda að hann sé ekki fíl út í mig sko bara alveg að sjá til þess. Mm-hmm. Bara ég fara að sofa. Ég bara já þá ég líka fara að sofa eitthvað ekki skilja mig nei eftir. Þú ert bara greinlega vera með þeim verður bara með þeim. Þúst alls konar svona. Svo bara koma allir hinir út í pottunum og partí heldur bara áfram, fleiri hluti gerast og þá ekki sagt neitt. Svo bara ykkur með á ykkur tímapunkti sofna allir, ég veit ekki eins og hvað klukkan þú veist, ég veit ekki neitt og svo bara þegar ég vakna, þá vill ég bara fara. Hann að vísu kemur með mér og ég skutla honum í bæinn og hann vill koma með mér sko og hann segir í rauninni þegar við ræðum saman upp á síðkastið, þá segir hann, ég sýndi þér stuðning, ég fór með þér heim. Ég sagði, þá var allt búið. Mm-hmm. Hann gaf, já, ég hefði alls getið að fara með þeim. Ég sagði við hann, ég hefði óskað þess að hafði fara með þeim að því bílferðin langaði mér að öskra og grenja og hringi fóreldrar mína og vera ein. Ég þurfti að sitja með þér í bíl í 1.5 tíma og skutla þér svo síðan heim og eitthvað svona. Ég vildi að fá að vera ein. Ég sagði, þú varst ekki til staða fyrir mig. Það var bara orðið og seint. Já, eftir að vinir hans voru búin að brjóta þér. Já. Sko, eru þeir eitthvað búin að hafa samband við þig í dag? Ég hef verið í samskiptu við þá, já. Alveg takmörkuðu, sko. En ég hef rætt við þá alla, já. Ég hef búin að ræða við alla í síman, til dæmis. Þú veist, og þeir hafa til dæmis allir síð Instagram-stóriðið mitt. Og ég náttúrulega sendi þeim Facebook-skilabóð. Ég sendi þeim öllum þrem skilabóð að ég ætla að leita mín réttar í málinu. Mm-hmm. Ég sagði að daglegt líf hefur bara reyns mér erfitt. Ég var náttúrulega hætt að mæti rektin oft mm-hmm. á svipum tíma og þeir, þú veist, einhvern tíman einu sinni mætti og það voru þeir að ná þá leið mér náttúrulega bara mjög illa. Ég fóðu náttúrulega bara annað. Þú veist, ég sagði þeim það. Þeir leitu ekki til mín einu sinni, sko. Svo þegar ég tala við einn af þeim í síman, þá segir einn við mig. Já, ég bara er ekki með á Facebook. Hvernig átti ég að tala við þig? Ég búin að reyna að hafa samband við þig. Ég sagði að það lígi. Ég sagði að ég sendi þér sjálf Facebook skilaboð því ég get sendið myndað því og trúið mér ekki. Ég sagði að þú veist alveg hvað ég heiti. Þú hefur alveg getað samband við mér fyrr ef þú vildi það. Já, og hann hefði alveg getað hringt í vinsinn. Já, líka það.
þetta er ótrúlegt að þeir haldi að þetta sé bara í lagi, sko. En þarna, þetta er alveg svolítið síðan. Þetta er alveg... Þetta er cirka alveg bara ár síðan. Þetta er alveg, sko, þetta er meira en ár síðan. Þetta er óttabur þá 2020, náttúrulega ný komið nýtt ár, sko. Þannig, mm-hmm. þú veist, í rauninu þetta tæla sér tvö ár, en þú veist, þetta er, já, þú fattir hvað ég meina. Mm-hmm. Þannig að þetta er náttúrulega bara eitt á málunum, sko. Mm-hmm. Það er náttúrulega bara í öllu sem ég hef gengið í gegnum, síni kynnist húnum, öll málin sem ég hef upplegað, það er náttúrulega, það er alltaf eitt samnefnari, sko. Og samnefnarin er þessi maður. Mm-hmm. Þú veist, hefði ég kynnst þessi manni og hefði ég ekki verið þessi manni, þá hefði ég ekki kynnst vinum hann, sko, og upplegað það sem ég upplegaði, sko. Mm-hmm. Þannig að, þú veist, það er það sem allt kemur til alls, þá er, þetta er hann sem er samnefnarin, sko. Mm-hmm. Og það er bara segir svolítið mikið, sko. Og já, eftir þetta allt, þá haldið þið náttúrulega áfram að vera saman, þið eru bara þarna í ástarsambandi, þið er náttúrulega líka ákveðin bara svona sjúk ást, ég meina, hann væntanlega beðist eitthvað svona einhvers konar fyrirgefningar á þessu, já, færði já. Aftur og lofar allir fögru og allt þetta, sama sagan. Og þið haldið þarna áfram að vera saman, en á sama tíma breytist þið reyna ekki neitt. Nei, það gerir það ekki og þú veist, ég alveg bara svona er rosalega blindu sko og þú veist, ég bara vill ég vil svo mikið vera með honum og hann svo mikið svona fullkomun fyrir mér að þú veist, ég fyrirgef allt sko mm-hmm. og hann hefur mér þess að þenni í glasi sagt mig, ég alltaf fyrirgef mér allt, ég kemst upp með allt. Hann hefur mér svona svartan húmor og þú veist, það eru svona, ég fengi ýmis konar skilabóð frá öðrum konum sem hafa verið svona með honum gegnum tíðina sko, hann er alveg þekktur fyrir það að komast upp með allt sko. Já, hann er narcissisti. Hann með narsíska persónleikaröskun, það sést langa leiðir. Já. Það bara ég, bara frá, bara mig til mér, bara til míns, bara hérna, alveg út í gegn, upp, bara upptekin af peningum og fræð og Já. Sjálfum sér. Það eru alltaf peningarnir, það eru alltaf, sko. Já, þetta bara, ég bara sjaldan heyrt mjög mikið narsíska. Ég náttúrulega að segja þig en, þú ert náttúrulega bara narsísti. Þú veist, ég fæ heyra hann sé það, skilur, þegar ég búin að lesa mig til um það og átta mig á því, mm-hmm. þá var hann að hlæja. Nei, hvað það bulla, ekki séns, ég ekkert svoleiðis, þú þekki mig alveg. Mm-hmm. Þú þekki mig manna best, það enginn sem þekki mig betur en þú. Þú veist mm-hmm. því, ég ekki svona. Ég segi bara, ég fór skilur bara konum út um allan bæ, hvernig þú hefur verið ekki nú tíðina, ég hvað það segir mig að sé að ljúga. Þarna loka ég á hún í einhverja tvo daga eða eitthvað sko sem ég bara svona í litli samskiptum og það ég fæ bara nóg. En hann nær mér aftur og ég náttúrulega næ og þú veist það er plata mig aftur og ég náttúrulega fer tilbaka skilur þú veist ég geri það alveg. Mm-hmm. Þú veist þetta er bara búið að vera þú veist það byrjar strax sko ég elska þig mjög fljótt mm-hmm. þú veist og það byrjar að segja að ég ætla að erfa að æsku mjög fljótt þú veist það náttúrulega eru svona lýsingar orð fyrir narcissista sko hann byrjar að skapa þetta trámaband mjög snemma mm-hmm. á leið sko hann náttúrulega eins og ég segi öll þessu stóru orð koma snemma og bara ég ætla að erfa að æsku og foreldrar mínir eru erfiðir og slíkt það kemur snemma á leið og svo náttúrulega bara vera svona raunin að segja mér svolítið hvað ég má gera og hvað ég má ekki gera sko Já þú deildir sko skilaboðum þannig að það sem hann var bara alveg brjálaður ef þú varst með öðrum strákum Já En á sama tíma er hann alveg giftur Hann er giftur sko Já Ég einhvern tímann ég heima hjá vini mínum og í alvörni bara vini mínum ekki það þurfa að útskýra eitt inn eitt Og ég náttúrulega alltaf með kveikt á snabbkortinu sko af því það er svona ein átti að vera svona ein af okkar reglum svona regla sem kemur frá honum að bara til að vita alltaf hvar allir eru sko Hvar ertu? Ég sé alveg hvað þú ert. Já, ég bara þarna, hjá vinum mínum hérna. Bara, já, farðu núna, ef þú ferð ekki núna, þá vill ekki tala aftur við þig. Ef þú ferð ekki núna, þá tala ég ekki aftur við þig. Bara, þú veist, ég fer ekki strax, en ég segi bara, en ég ætla að vera aðeins lengur, viðst, ég segi það alveg við hann, þú veist, það kemur alveg tíma sem ég byrja að svara fyrir mig, þú veist, mm-hmm. Það er ekki snemma á leið, en þú veist, seinna meir byrja að svara fyrir mig. Ég fer sem alveg endanum, sko. Að því fyrir mér heilagt að hann og ég séum góð, sko, þú veist, ég var alltaf bara föst í því, mm-hmm. og vinur minn bara, þú veist, af hverju þú veist, vítalið, hann bara að stjórna þér þetta ekki í lagi, og ég bara jú, þetta alltaf í lagi, þú veist, hann bara svona og, þú veist, ég verð líka að virða hann, þú veist, og ég bara hérna, þú veist, ég bara í eitthvað skona afnöndun þetta bara eitt af mörgum dæmum og svo, þú veist, var ég að svo hjá manni sem þú veist, einmitt félagi hans þeir þekkjast alveg Og hann sagði bara, ef þú blokkar hann ekki eða eyðunum ekki á Instagram og hættir ekki að tala við hann, þá vill ég aldrei aftur sjá þig. Ég get ekki verið með þér að því að hann skemmt okkur. Ég hætti hann í hagkaupum daginn. Oj, ég veit þú að sjá hann. Ég sá hann í hagkaupum, ég þurfti bara heimtíminn að fara í sturtu tíu sinum. Hann svo ógeðslegur. Hann tala svona um menn sem þekkjan og þessi menn sem þekkjan tala í alveg ekki illa um þennan mann, sko. Mm-hmm. Hann bara svona. Hann talar illa alla. Það allir slæmur nema hann. Hann svo flottur og hann vill tala við alla...
sem eru þroskahamlaðir eða heftir sem senda hann skilaboð og vill gefa af sér og gefa ykkur að drikki sem hann að selja og hitt og þetta og vill bara styðja og vera góður en allir hinir svo slæmir út á við vill hann vera ótrúlega flottur og hann koma vel fram já, hann passur upp á ímyndinu sína, mjög mikið mm-hmm. alveg frá atölu hann sé alveg til þess að ímyndin hann sé bara hrein og bein og hann sé flottur sem aður. En á sama tíma ertu með ógislega skjáskot sem hann var að segja, þú væri einhver mella og já. Hérna engin myndi vilja þig já. Og þú ert svo ógislega og þú veist hann segir við mig, þú veist að allir menn sem tala við þig, hann segir alltaf með þessum margir sem reyna við þig, þannig að hefur sem síma minn oft, ég fæ mörg skilaboð, bara eins og margar stelpur, þú veist, en meina, það eru margir sem reyna við margar, þú veist, þetta bara samfélagið, skilur, þetta bara Instagram. Ég bara, já, hann eitthvað, þú veist, þau eru bara að tala við út af líkamanum þér, fólk vil bara ríða þér, fólk vil ekkert annað með þig hafa. Hann segir þetta við mig, oft en einu sinni, oft en tvisar, oft en þrisar. Og hann kemur svona fram við þig. Já. Það er svona sem hann búin að koma fram við þig. Já. Það ekkert varið þig, það bara líkamann þér og fólk vill bara vera með þér því þú veist, lítur svona út eins og þú lítur út. Að þannig að hann að tala fyrir sjálfa sig bara? Já, í rauninni. Þú veist, ég bara, við erum í rauninni núna í hérna september, 7. september er stór gólferð og það eru margir menn í þessari gólferð. Ég fer með í þessa gólferð, ég fer gegnum bakdyra hurðina á hótelherbygginu, þú veist okkur svona, þú veist þetta allt leyni og allt svo leis. Þessi gólferð? Já. Ég sé í gólferðinni, já. Það labbað inn á okkur í þessari gólferð. Það maður sem einmitt líka þekktur í samfélaginu sem labbar inn á okkur. Svo það bara búið og við heldum bara áfram það sem við erum að gera. Svo bara kvöldmatur hjá þessu fólki kvöldið og svo bara hérna kemur að því að það á bara að fara þá bara fara að finna út af því hvernig á að ná þögninni sko. Sá einstaklingur, hún með boðið upp á hótelherbergi og hann mættur bara innan við 30 sekundur. Ég bara ekki að ljúga, hann kemur innan við eina mínútu eftir hann fari SMS skilaboð. Bara komdu að tala eins við okkur eða við mig. Ég man ekki nákvæmlega hvernig SMS-ið fer. Þessi maður sem labba inn á okkur. Já. Þá bara vera bjóð, þá rauninni bara verið að selja mig út. Bara í raun eins og sé væntis kona. Þú veist, núna ég búin að reyna svona aflumur upplýsinga hvernig þetta koma þessu sem best frá mér. Mm-hmm. Þú veist, hvað best að segja. Þú veist, þetta náttúrulega svona innan gæslappa eins og sé verið að selja mann út sem að sé ykkur skona væntis kona. Bara bóðið þessum einstakling sem labbrinn okkur að snerta mig óveðandi að við sem öll ber saman. Hann dregur spil úr ykkur kynferðis leikja spili, bara eitthvað svona mönun sem á að gera og þá ég bara fara að sjúga manninum tippið og hann að fara niður á mig og þetta gert til þess að hann fái bara að halda þögn, svo þessi vin hann svara ekki að segja konunni hvað í gangi ég horfi fram í augunum á honum og ég segi, ég vill ekki meira viltu hætta þessu, hann sagði bara vitilega þetta alltaf lagi, ég með þér, ég hérna þetta hans afsökun ég get ekki meira og þú veist, ég að fara að grenja skiluru og hann segir bara alltaf lagi að ég með þér þessi maður sem labbar inn á okkur hann tekur þátt í því, hann vill þetta já, hann tekur þátt í þessu og honum fannst þetta bara gaman sko og þessi maður í sjónvarpinu hann nánast hverjum einsta degi sko. Já, hann það sko og svo hendur þetta með því að hann hendur hann út segir bara, þú fórstu við mörk, ég ætla að beða að fara og þá verður sá vinnunar snáttlega bara, ha, ég hef hvað mörk fór ég þú vildir þetta, þú ert að leiða mér þetta þannig leiðu að búa að ná ykkur fram til þess að sé þögn, sko, þá náttúrulega hendur hann út. Hann segir bara vítilega, þetta var bara gert skilur að því þetta var nauðsilegt í rauninni, þú veist, þetta var bara smá, þú veist, þú vildir þetta alveg líka. Ég segi bara, nei, ég vildi þetta ekki. En eins og með sumarbústaðin, ég að gera slíka klikkaða hluti til þess að hann verði ánægð með mig. Ég gerir til þess að halda þögninni fyrir hann. Og svo kemur einhver tímann upp einhver svona, þú veist, þú ert náttúrulega, þér líður kannski eins og sérst að taka þátt í einhverjum þú ert, þannig að hann náttúrulega konu, þú ert, og þú ert plúsa, þú ert náttúrulega aðstæðum það sem þú ert gestur Já. Með mönnum sem eru svo valdamiklir í samfélaginu í hvaða aðstöðu, þú veist, í hvaða þannig að náttúrulega vera að sitja því í aðstöðu það sem þú bara í rauninni hefur enga stjórn. Nei, þú veist, ég meina, ég líka bara eins og segja, þetta á einkavegi, þetta allt lokað, þú veist, ég meina, hvert á ég að fara, þú veist, átti ég að hlaupa, þú veist, ég spurði hann alveg og ég spurt bara, þú veist, eins og þegar var að þetta við fóreldrar mínu og svona, auðvitað koma margar spurningar og ég meira en tilbúin að svara þeim, sko, bara í besta lagi, þú veist, máli bara það, hvað átti ég að gera? Átti ég að hlaupa út, ég get ekki eins og tekið bílinn minn og farið, ég lokaði eitthvað afsakið með heldis einkavegi og hann ekki opnaði fyrir mér, sko.
Já, þú beðir að fá að fara. Já, átti ég að bomba niður einu, svona, hvað heitir þetta? Hlið. Átti ég bara, þú veist, þetta eitthvað svaðalegt hlið, sko, þetta eitthvað hlið bara úr tríi, sko. Þetta verið tríhlið, hefði ég eflis bara kert í burtu, sko, í fullur heilskilum, hefði verið sami, hefði bara kert niður eitthvað tríhlið, sko, þetta ekkert svoleið, sko. Í þessari golfferð síðan, síðan fer hann bara út og þið farið þá bara að borða. Nei, ég fer í raun ekkert út úr gólherbygginu, sko. Nei, nei, nei. Ég náttúrulega má ekkert sjá neitt, neða hitta neitt, það á náttúrulega enginn að sjá til mín, sko. Ég fer alltaf bara út gegnum bakdyrahurðina og ég til dæmis að þeir voru að spila gólf þarna í marga klukkutíma, þess að eitthvað stórt gólmót, þá fer ég bara eins og kíkti til borgarnes og fór eitthvað svona að gera bara sem ég var að gera, svo, þú veist, ég var bara í rauninni eitthvað svona frí sjálf, þú veist, bara inn að gæsalappa skiluru. En þú veist, það var engin annar sem sér mig ekki mér vitandi en að vísum en hann að spila gólf síðan þess að daginn þá biður hann mig að fara með dóti sitt og svona skýrtuna sína og fötin sín svona hengi upp í bílinn sko þess ég labbaði alveg hann úti og ég hengi alveg dóti eins í bílinn og svona sko þú veist, ég meina að það gat alveg sé til mín, þú veist, ég veit það ekki en ég búin að fá að heyra að það alveg komið út í kosmósi, þú veist, að hann var ekki viðstöddur alla gólfferðina skilur, þú veist, að fólk alveg, þú veist, fólk bara hvar þessi maður, hann ekki að koma í mat eða eitthvað, hvar hann, með hverjum hann voru menn búin að slá hurðina og ég var búin að segja að hurðin verður opnuð hérna þú gerir grein fyrir því hann segir nei ég búin að plana þetta allt saman og svo þessi frægi maður sem einmitt í sjónvarpinu oft hann fer bara í afgreiðsluna og biður lykil og opnar bara hurðina á hótelherberginu þú veist það náttúrulega eitt og sér líka bara ekki lagi skilurðu sé náttúrulega ekki að verja einn neitt en ég bara að segja þú veist hann náttúrulega fær afsaki með lykilinn einungis út af því að hann hann sko. Þá bara einhver ung stelpa að vinna í afgreiðslunni sem lætur bara þennan mann hafa lykil sko. Það náttúrulega má ekkert samkvæmt lögum sko vera að gefa einhver lykla á hótelherbergjum sko. Það ekki það bannað sko. Þú veist ekki það eins og segja ekki það sé verjandi neitt en ég bara að segja þú veist þetta eitt og sér náttúrulega bara brot sko. Þetta bara má ekki gera þetta sko. Einmitt. En hann fékk bara sínu framgengt þarna. Hann bara Þá bara þögnin í lagi. Ég meina bara þá segir hann einu bara já, hann einu bara með okkur ef hann ætlar að kjafta þá náttla fer hann bara líka undir strætóinn. Já. Það bara allir komnir undir strætóinn sko. Það bara ef ég fer undir strætóinn var allir hinir með mér sko. Í rauninni er svona hans taktík eða hvað ég segja svona hans já. Taktíkur glæpa stórði sko. Það sem er líka svo ógeðslegt í þessu öllu saman að það það eru allir að hugsa sjálfa sig Það það sko. Ég náttúrulega búin að vera mikið að ljúga fyrir hann og við náttúrulega ákveðum alltaf að standa saman sko. Og það var alltaf planið þú veist, að standa saman og klára máli alltaf leið saman sko. Og ég náttúrulega hefur logið eins og ég segi en þarna hann að standa með sjálfu sér og þú að verja hann þú að passa upp á hann ég passa upp á allt hann sko, hef alltaf gert svo tek ég bara núna afstöð 27. desember að það bara komið gott að því hann að skammast í mér fyrir að vera að segja sannleikan við manneski sem hendur ekki honum að vita sannleikan, þú veist. Þetta líka allt annað en bara eitthvað hérna, eitthvað framhjáld milli tveggja einstaklinga, eitthvað, þetta náttúrulega bara, það bara verið að selja þig út, þetta bara mansal. Já, þetta svo leið, sko. Og allir eitthvað að taka þátt í þessu og... Þú veist, ég líka bara, ég horfi fram að nýjan, sko, þegar hann lætur mig bara fara, þegar vinur hans að fara niður á mig og ég eitthvað að vera, fara eitthvað niður á hann eða eitthvað slíkt, sko, eitthvað svona spil sem hann dregur, sko, og lesu upp. Ég horfi fram að í augun á honum, sko, ég við að gráta þetta fellur niður tár, ég segi henni, ég vill ekki meira, viltu plís hætta þessu. Hann segir mig vitilega, þetta alveg verða búið, því ég með þér, þetta alltaf læg, það eru hans orð, þetta verður alltaf læg. En bara hugsa sjálf á sig. Já. Um að hérna, þessu verði ekki kjaftað Já, þetta þannig sko Þetta bara það ógeðslegasta sem maður bara hefur heyrt af sko og en eftir þessa gólferð þá ferð þú bara baktir að megin þið farið ekki heim saman Nei, ég fyrir heim sko hann eitthvað örlítið lengur þú veist bara klára náttúrulega gólfi hefur svo marga klukkutíma ég veit ekkert gólf sko þetta náttúrulega bara langt sport og tekur langa tíma þú veist ég bara set allt í bílinn hans og svo bara tekið dótið mitt og svona og ég fer bara þú veist í raunni ég fer fyrir en ég ætlaði sjálf út í mér náttúrulega var bara ofboðið og mér náttúrulega leið bara ekki vel og ég var raunni bara mjög þakklát og við séum ekki ná sama bíl sko af því eins og með fyrir söguna með sögubústaðinn ég var rosalega reið í raunni hann vildi vera með mér í bíl ég vildi í alvöru fara að gráta og hringja í fjölskylduna mína og vera ein. Ég þurfti að sitja með honum í bíl í 1.5 tíma sko. Bara að tala hluti eins og ekkert hafi gerst deginum áður sko. Þú veist, þannig já, ég fer brein, dóta hans er pakkað, allt er klárt fyrir hann.
búið að ganga frá hótelherberginu, allt bara í flottu lagi, hreint og fínt, spikk og span og hann bara í góðu lagi í gólfinu og hittir hennar vinsinn sem var viðstaddur með okkur síðara kvöldi, þetta voru tvö kvöld og segir bara já, hann bara brosir og við erum bara góðir, það bara eins og ekkert hafi gest. Engin að hugsa um þín, þína líðan eða neitt? Nei, nei, nei. Þetta, hvað langt síðan að þetta var? Þetta... Þessi golfferð var í september 2001, 7. september. Þetta ykkur tiltölulega stór golfferð. Þetta bara núna í september? Já. Já, ok. Já. Og þarna er bara mælirinn fullur af þér eiginlega? Þarna þið bara... Við erum alveg ennþá saman undir þennan tíma en þú veist, þetta náttúrulega hefur mikil áhrif á mig þú veist, mælirinn minn fyllist fyrir fullt og allt í rauninni sko þegar allar þessar konur og sögur fara að hafa samband sko, þá veit ég bara ekki hvað maður þetta hvað hann hefur gegnum lífstíðina að hann sé að taka eitthvað sem hann hefur gefið eitthvað gegnum tíðina og selja það og þú veist bara segja þú veist að fólk sé klikkað og geðbilað og byrjar að gera aftur við mig til þess að fólk trúi honum hann alltaf fyrstur til að segja fráast þar til þess að vera, þú veist, örugastur skilur ef þín frásinn fyrst þá ert þú svona yfirlegt með, þú veist, yfirhendina upp á vissu leiti, sko þú veist málega bara, ég vildi segja satt frá og ég fer í mitt og tala við fólk sem stendur honum næst og segi mína sögu svolítið en á sama tíma ég alveg að passa með ennþá hvað ég að segja því ég vil náttúrulega ekkit skemma lífið hans sko þannig að þessi maður náttúrulega para stór partur af mínu lífi í 16 mánuði hann þú veist, ég færi alveg sumt ennþá og ég ekkit að fara út í dítila og hann náttúrulega ekki sátt með það hann bara varst að segja þetta í alvörunni þetta ekki gott fyrir mig þetta ekki mér í hag og þar sé ég bara fyrir fullt og allt að hann ætlar aldrei að segja satt hann mun aldrei segja satt, ég segi bara venni núna verður þú bara að segja satt, þú ert í djúpum skít hættu bara að ljúga og þú segir satt að því það var sagt mig bara ef maður veit sannleikan þá þetta að vinna með sannleikan skilur þú getur unni með sannleikanum, þú segir fólk mér sem stendur honum næst sko segir bara við viljum gjarnan vita sannleikan ef við vitum sannleikan þá þetta að vinna með sannleikanum Algjörlega. Það ekki hægt, af því hann ætlar ekki að segja satt ég sá ekki hjá honum, ég veit ekki hver það þetta bara ykkur stólkar við vorum einungis sagðan í rafrænu framhjóhaldi það var aldrei líkamlegt þetta var bara rafrænt hann segir það Já. Þetta var rafrænt ég segi hvernig þetta var í rafrænu framhjóhaldi í ár og líka bara þú veist hvað ert að tala veist, fólk sem við vinnum með hefur séð okkur saman margóft og hefur verið á kaffi þú veist, þú hefur komið, fóldur mínu vita alveg þú veist, bara hvað ert að segja þú ert bara komin í djúpan skít hættu bara að ljúga, ég segi þetta erfitt fyrir alla þú veist, þetta hefur áhrif á mörg líf skiluru, þetta líka erfitt fyrir mig eins og ég segi, þú veist, mér finnst ekki gott að standa og vera bara á, ég var í framhjóldi en að ég langa tíma og ég gerði svona og hinsinn þetta líka erfitt fyrir mig og fólk mun horfa á mig og hugsa bara, já, þessi gæla bara hálfviti skilur ég áttum alveg á því og ég tek því alveg skilur en værið þú til í að gera nákvæmlega sama hann getur ekki gert neitt hann mætir ennþá í vinnunadaginn í dag bara brosandi og í góðu skapi maður bara veltið fyrir sig hvort að hann upplifi einhverju skömm bara í alvörunni Bara... Ég veit það ekki. Ég segi bara við hann, þú veist, finnur eitthvað til með mér. Auðvið dagvitalja, allt sem þú upplifur í upplifu það líka, segir hann. Þú veist, ég bara veit það ekki. Það er bara kjaftaði, sko. Já. Það er mesta hvernig anskotanum getur hann sett sig í þína stöðu. Hann seldi þig, skilur, hann veit ekkert. Nei. En hann þarf náttúrulega bara að taka ábyrgð á þessu, ég meina, hvað meinar hann? Þetta er svo ruglað, gerir mann svo reiðan. En á sama tíma þá svo ótrúlega sterkt hjá því, ég meina þú ert 24 ára og þú setir bara fótinn niður og segir bara, þú veist, bara komið gott. Og þannig ertu í rauninni ekki bara að hugsa þína eigin hagsmuni, ég meina þú ert að hugsa þú ert í rauninni síst að hugsa þína eigin. Já. Þú veist, þú ert bara að gera það sem réttast. Fyrir mér þetta bara þannig en þú veist mér á svona tiltölulega sama hvernig ég kem út úr þessu öllu sko þú veist eins og þú segir þú veist ég ekki að setja mig í fyrsta sæti og ég þú veist eftir ég kynnist honum ég hef aldrei gert það sko þú veist ég hef alltaf sett hann í fyrsta sæti og hann veit það sko þú veist það eru bara ákveðnir hlutir sem ég hef gert fyrir hann sem bara ekki til lagi annað manneskja gerir skilurðu þú veist eins og með mannsal og slíkt skilurðu þú veist eina sem ég vill
bara að hann segir bara þú veist, það sem hún að segja satt þú veist, og ég hef gert mistök þú veist, eða eitthvað slíkt en það mun aldrei koma af því þetta eftir allt saman ekki fyrsta sinn sem hann að gera eitthvað svona þetta víst ekki þriðja og ekki fjórða sinn sem hann að gera slíka hluti hann víst bara þekktur fyrir þetta og þess vegna sitja oft og spyr mig og líka bara fólk sem ég núna búin að kynnast af hverju hann ennþá svona vinsæll og fólk vill vinna með honum og fólk vill sjást með honum og eitthvað svona ef allir vita svona inn að gæslappa hvers konar maður hann já, af hverju hann þá ennþá svona stór Já, eins og þú sagðir á hann þú, þegar varst að tala þetta við kannski einhverjum sem hann þekkti að þá var það svona já, já, við vitum Já, já, vinur hans hafa verið í sambandum við vitum alveg hvernig hann En þú veist, já, í alvörinni já. Af hverju þá þú veist, af hverju þið það þá... Það sem ég skil ekki, eins og ég segi. Það alltaf, verist að vera svo margir og líka vinur hans, samstarfsmenn hans, viti hvers konar maður hann en samt hann bara svo flottur ennþá. Mm-hmm. Bara fólk, máli það ég kynist honum, ég lít upp til hann, sko. Mér finnst hann svo flottur og það sem hann hefur áorkað og það sem hann hefur unnið og gert lífinu. Ég, þú veist, í alvönu, ég segi bara við hann, þú veist, þetta bara fyrir mér var þetta eitthvað að því, þú veist, ímyndin svo flott mm-hmm. hann svo flottur skilur, þú veist, það ímyndin þú veist, mm-hmm. þetta var bara fyrir mér vá skilur vá, djöfull hann flottur vá hann áork og miklu bara, þú veist, og allar sögurnar ég bara verið svo góð við alla mína fyrirverandi og ég segi alltaf já við öllu, bara svo þær séu sáttar það lígi mm-hmm. ég verið í sambandi við margar konur það bull og vitlisa, sko það bara hefur verið vesinn að fá hann til að vera með í öllu ef eitthvað sko, hann alltaf erfiður og það alltaf erfitt að ná á hann og... Þetta ótrúlegt hvað þetta virðist vera þú veist að þú talar bara þessu golfferð og þessu sömabústæður þessu bara fólk í samfélaginu sem þetta ekkert venjulegt, þetta venjulegt fólk en þetta fólk í valdastöð í samfélaginu Já. Að gera svona ógeðslega hluti og þetta vitað, ég meina þetta búið að fréttast þetta það verið að tala þetta en fólk einhvern veginn samt bara Já, fólk bara svona, já, ok, ég skil, já, þetta leðilt að heyra, þú veist, auðvitað ömulegt, en þú veist, það getur ekki verið að hann sé svona, en samt hinn helmingun, hann svona, skilur við, mm-hmm. það ekki mitt að fara að sanna hvort hann sé svona eða ekki, þú veist, ég með fullt af gögnum, ég búin að leka öllu mínu sem ég get, eins og segi, bara til þess, þú veist, að því mjög langa ekkert að fólk halda að ég sé ykkur stólkir skilur ég vil það ekkert frekar skilur málið það, ég ætlaði aldrei að koma svona illa fram við hann það hann sem að byrja þetta þú veist, hann vill þetta sko en svo þetta líka spurningu svo þegar fólk að segja veist, já, af hverju þið einhverju svona ef fólk að velta sig fyrir sig af hverju hún að hefna sína, af hverju hún að byrta þetta af hverju að skemma, þú veist þetta samt bara sannleikurinn já. Þetta var svona, hérna bara sannleikurinn já. Og það ekkert engin, þú veist, hann gerði þetta sjálfur Það sem hann vill meina það sko að ég að fara að ég að höndla breakupið svo illa að þessan að og þessan ég að hjóleigan að því sko ég að höndla breakupið bara ef við ætlum að hafa þetta alveg hreinu ég ekki hér að fara að segja ykkur hættu með hverjum og eitthvað svona þú veist ég ekki í grunnskóla en þú veist við skulum alveg hætta að hafa það á hreinu og það ég sem blokkun alltaf sko þannig mm-hmm. það segir alveg hver að fara hérna frá hverjum sko ekki það að það þurfi eitthvað það var ekki skipt inn í máli sko nei. En hann sagði svo hún að höndla breakupið svo illa þess vegna að gera þetta skólabókadæmi bara narcissist bara við höfum séð þetta áður svo margoft þú veist það alltaf þetta já hún klikkuð já. Þú veist hún hún bara sár af því að hætti með henni og þess vegna að gera þetta þú veist þetta bara sama dæmi alltaf hann segir þetta fyrir undir kæfsinn sínar þær eru ennþá svo pirraðar út í mig þær bara ekki ennþá búin að jafna sig á mér ég bara kræst og hætti með henni fyrir 15 árum heldur þú að sé ennþá ykkur ástöngin aðeir eftir 15 árum ég ekki að grínast eða ég svo flottur og ég svo massaður og ég bara, þú veist, ég lít svo vel út með við aldur og þú veist, ég bara svo öflur og flottur, þú veist, allt þetta skilur, þú veist, sjálfsöryggið alveg upp á 125% sko, hann manna flottastur það get allir sem eins og ég 48 ára oh my god já, þetta er bara alls konar sko en hvað, þú veist nú maður líka bara svona allt þetta, þú veist að þetta svo mikil viðbjör í samfélaginu og við vitum það einhvern veginn og fólk að stíga fram og tala þetta, bara sannleikan Já. Það engin á eftir neinu, við erum ekki nornar með þetta bara verið að segja sína sögu en við vitum alveg að kerfið einhvern veginn ekki að vinna með okkur hérna, í þessu, þú veist Nei. Ég meina, þú ert náttúrulega búin að tala við kynfrís að brota deildina, þú ert búin að tala við lögregluna, þú ert búin að tala við lögfræðing og allt þetta en við vitum samt bara að, þú veist, það skilur oft bara engu
Það nefnilega málið, þú veist, ég alveg búin að sætta mig svona við það, þú veist, svona inn í mér ég alveg búin að sætta mig við það, þú veist, öllu, allt þetta, mitt líf og öllu þessi saga sem búir í gangi, ég alveg búin að sætta mig við það, þetta mun ekkit endilega fara eins og ég vil að þetta fari. Mm-hmm. En málið bara það, ég get, finnst mér anda léttar og ég get reynt að sofa sem allra besta nætunar, einfallega vegna þess að ég veit að ég að segja satt. Mm-hmm. Þú veist, ég sýnt svo mikið fram á það, þú veist, öll mín gögn og eitthvað svona skjáskot og allt þetta, þú veist, auðvitað ekkit eðlilegt endilega að byrta þetta allt, en eina sem ég hef þetta skilur. Mm-hmm. Þú veist, og þá nýtis ég bara við þetta, þetta eina sem ég hef. Þú veist, ég veit ekki hvernig allt fer, en þú veist, ég veit alveg, þú veist, það alveg spilling líka mm-hmm. í gangi, þú veist, og þeir náttúrulega eru valdamiklir, þú veist, og það hefur allt mikil áhrif, þú veist, líka bara hvert ég get leitað og hvernig ég get treyst og slíkt, þú veist, þetta allt stór spurningamerki, ég treyst ekki hvernig sem þú veist, og ég get ekki talað hvernig sem af því þeir eru bara, það stórir, að þeir eru bara út allt, líka á stöðum sem fólk heldur þau sé ekki, þeir eru bara með fólk út allt, skilur mm. þetta bara, þú veist, þannig, þú veist. En það svo surrealist að maður þurfi einhvern veginn að, ég meina, maður velur það ekki að lenda fyrir ofbeldi og þeirra broti á manni, að maður get ekki sagt frá því bara að því maður hræddur að fá ekki vinnu einhvers staðar, eða maður, þú veist, sé, þú veist, þetta er svo óréttlátt. Já, það það, sko. Þú veist, og eins og ég segi, bara fyrir mér þetta bara svo miklu stærra en eitthvað Ísland, skilur, ef skildi koma til þess að allt hér þið bara einhver martröð. Það líf fyrir utan þetta afsakið með litla skýr, sko. Þú veist, ég, þetta fyrir mér ekkit enda lokin, sko. Þú veist, mitt líf bara að byrja, þú veist, ég 24 ára, sko. Ég alveg bara, þú veist, það bara fólk eru áhyggjur að minni framtíð og slíkt. Það þarf ekki að hafa áhyggjur að minni framtíð, þú veist, bara í alvörunni. Þú veist, ég bara mjög slök yfir þessu, sko. Þú veist, þetta bara... En með þetta þarf líka ekki að vera, ég það fer ekki jafn mikið töðunar á mig þegar að emi það verið að segja menn já þú skalt sko passa þig að tala ekki þennan af því að þú getir nú verið að loka dyrum hér og þar. Já, einmitt. Ég meina rétt að þið skiptir þetta máli. Já. Og það bara taka, það líka ekki endalok að taka ábyrgð á einhverju. Nei. Það ekki, við erum ekkert að tala að menn eru eitthvað brendir á báli þetta sko. Nei. Þetta bara náttúrulega, þú veist, ef allir geta tekið ábyrgð sínu, þá væri bara alls miklu einfaldara, sko. Mm-hmm. En fólk heldur bara áfram í leiðarnar, þú veist, og það ætlar ekki að stoppa, það verður bara verra og verra ef eitthvað sko. Og það heldur bara áfram að gera það sem það verið að gera, sko. Ég meina bara, hann mætir heim til mínu eitt kvöldi blind fullu, sko, og vill fara að tala við fóreldra mína. Klukkan sko tvö nóttina eða eitthvað. Allt í góðu, mamma mín mætir fram og þetta ekki fallegt samtal og þú veist, ég meina, og við erum bara beðin að fara af sig, svo bara allt í góðu. Ég valdi að sé fóreldra þína. Seinst ég vissi voru við og mamma þeim bara góði vinnis. Já, þá mamma mér líka orðin sjúklingur og geðbjölu skilur að vera að segja eitthvað svona. Þú veist, hvað í gangi skilur? Þú veist, þetta eru fóreldra mínu, síntu mér smá virðingu skilur. Ekki ég fara að tala ítlum fóreldra þína. Aldrei myndi ég að gera það. Aldrei. Þú veist, láttu mína bara fjölskyldu þá allavega í friði. Þú mátt drulla í mig og gera hvað þú vilt svona í heildina. Þú veist, þú ert hvað sem ég búin að vera að gera það. En, þú ert ekki að fara að tala svona fjölskyldur mína, sko. Fóreldur mína, þetta ekki í lagi eða, þú veist, hættu þessu. En hvernig ósköpunum getur einhvern veginn bara verið allstaðar með þér, en samt haldið áfram að ljúga því hann þetta heist? Það nefnilega það sem ég skil ekki. Svo hefur verið út allt, sko. Bíllans hefur bílaplaninu heima hjá mér, þú veist, skulum bara hafa það á hreinu, hann á nú tiltölulega áberandi bíl, sko. Þannig skulum alveg hafa á hreinu að, þú veist, það alveg mjög... einfalt er fólk að skilja hver á bílinn sko þú skulum bara orða það þannig þú veist af því hann náttla vill vera svo áberandi eftir allt saman skilurðu mm-hmm. þannig að þú veist bíllinn hefur verið heima hjá mér sko yfir nokkra dagi senn yfir nætur og guðum að vita hvað sko hann hefur fengið húslykil af húsinu mínu til að koma heim til mín að gefa hundum mínum að borða þegar ég að vinna skilurðu mm-hmm. þú veist nágrannar hafa séð til hans þú veist þetta bara orðið það mikið þú veist hætt þú veist þetta bara orðið það mikið það ekki hægt að ljúga en hann ætlar að halda áfram samt ætlar hann að segja hefur neitt hans að taka við húslykilinn til að gefa hundum mínum að borða þú veist hvernig ætlar hann að koma sér út úr þessu öllu saman ég bara skil það ekki en af hverju svona ég næ því heldur ekki af hverju ekki bara þú veist ef þeir þykir vænt eitthvað, ég meina þeir voru bara í ástarsambandi og hann hefur ekki verið með þér í svona langa tíma ef hann hefur ekki fundið eitthvað skilur þannig að hann hlýtur að þykja vænt þig og geta eitthvað neginn bara óna það að hann hafi verið með þér í sambandi ég meina það, fólk heldur framjá já fólk gerir hluti, ég bara það eitthvað með þetta bara ljúga og ljúga. Ég veit ekki hvað það það eitthvað með það að ljúga og ljúga og svo náttúrulega snýst það rosalega mikið fyrir hann bara það
einmitt, um ímyndina skilur, það ímynd sem hann að passa og líka bara hvernig hann mun koma út úr ef til þess verður að skilur að hans heild verður ekki lengur hans heild skilur mm. hann að passa upp á það og telja allt sitt skilur það eru peningarnir, það ímyndin það vinasamböndin það hvert hann boðið hver að bjóðunum, hver allar að spila með hann golf það allt þetta sko hann alltaf, já, passar ímyndina rosalega þú veist að því hann hefur veit líka sagt út í bæ já ég þekki þessa stelpu og það var brotið á henni hann hefur alveg viðurkennt það sko hann okay. hefur sagt að við fólk sem hefur spurt hann til þeim sem hann að þjálfa skilur veist, það hefur alveg eitthvað verið sagt sko en þegar það hefur að hvað ég segja, hjóla í hann eða opinbera hans sakir þá náttúrulega vill hann ekki kannast við neitt sko nei. En hann náttúrulega getur kannski að tala fyrir aðra sko því hann getur verið að kenna honum sko en á sama tíma tók hann bara virkan þátt í því öllu saman já þú veist, það náttúrulega líka raunin bara skilur en veist, hann kannski sér það ekki alveg honum finnst eins og að hann hafi einhvern veginn ekki kannski verið partur af því af því að hann kannski þess að maður veit það ekki veist, hvernig getur hann einhvern veginn skellt skömminni yfir á aðra þegar hann bara virkur þáttakandi í þessu öllu saman já þú veist, það líka alveg góður punktur sko og hann náttúrulega segir bara að honum eins og hafi verið ofboðið sko þú veist, og allt svoleiðis eins og ég hef sagt bara og líka þú veist, þeir hafa allir spurt mér það kæra hann líka Ég bara nei, af hverju ætti ég að kæra hann? Ég að mæta hana fyrir hann. Þetta aðeins sem ég búin að vera í sambandi við í cirka 6 vikur þegar ég hitti hann í bústanum. Þá erum búin að vera í nonstop sambandi í 6 vikur sem ekki rosalega langur tími skilur, nógu langur til þess að ég vilji fara að hitta hann skiluru. Mm. Og ég taldi mig þekkja hann, þú veist, á 6 vikum kynnist maður alveg manneski svona ja ja, þú veist, ekkert geðið mikið endilega, en mér fannst ég hafa kynnst honum það alveg nógu mikið til þess að vilja hitta hann skiluru mig, þú veist, utan vinnu og slíkt skiluru. Þannig að þú veist, ég segi bara henni, af hverju ætti ég að kæra hann? Veist, hann var alveg með mér en hann, það, hann var líka eina sem mátti vera með mér þú veist, ég vildi vera með honum ég vildi ekkit vera með þér eða þér mm. skilur, það, liggja, það er bara línan skilur, mm. þetta óslega einfalt ég var ekki að koma að hitta ykkur allir ég var að koma að hitta hann mm. og þú veist, mér var alveg boðið þangað sko, það var alveg búið um leifi fyrir mér að mega koma hann og þú veist, aðalega sem í þessum bústa segir bara já, auðvitað og það til á myndbandi það til myndbandi þegar aðli segir já, hún verður að koma bara endilega, ég býð bara spenntur eftir að fá hana. Já, auðvitað býður hann spenntur hann bara búin að plana það, hann ætla bara að fá að gera allt sem hann vill. Já, þetta til að myndbandi sko, þú veist, ég veit ekki af hverju fólk að ljúfa þú veist út af því að eins og segja, það eru svo margar sannanir, þú veist, ég sé ekki tilgangi lengur sko. Svo erum að líka að hugsa, þú veist, eins og þetta þegar einhver segir allar kæra hann líka þegar maður hugsar, þú veist, af hverju þú veist, varstu ekki að verja, af hverju varstu ekki að standa upp fyrir henni þegar að menn voru að brjóta á henni í pottinum til þess. Af hverju, þú veist, þú horfðir á ofbeldið gerast en þú gerðir ekki neitt. Já. Þú veist, þetta er einhvern veginn, þetta er bara þá. Þetta er bara mjög twisted, sko. Þú veist, hann bara svona, veist, mér ofbúið. Það hans rök. Ég fór bara, þú vildir þetta. Það hans rök. Það ekkert meira. Út af því ég ekki grenjandi eða út af því ég sagði ekki hættið eða öskraði ekki. Þá var það bara eins og ég hafi viljað þetta. Það hans rök og hafa verið frá fyrsta degi, sko. Mm. Þetta náttúrulega bara sturlað, einhvern veginn. Bara maður, að maður geti verið svona. Já. Þú veist, eins og þú veist það langa tími sem líður á milli þú veist það hvað 7-8 mánuðir milli þessa saga skilur mm. þú veist af hverju gat ég ekki sé þetta fyrir og bara verið búin að pakka saman þú veist það náttúrulega bara margar spurningar og margir munu spyrja þær og ég sjálf spyrjum að þeim en þú veist það sem ég verð að segja bara ég hef ekki svar skilur ég var bara sorry ég var bara ógeðslega ástfangin ég elska þennan mann og bara ógeðslega mikið og ég viðurkenni það bara og mun alltaf segja skilur ég held að það sé bara svo rosalega margar stelpur sem tengja við þetta að þegar þú verður ástfangin að einhverjum þú vilt bara gera allt sem þú einhvern veginn getur í vonum að fá bara þá ást tilbaka einhvern veginn og þú verður einhvern tímann þú veist, nóg einhvern veginn og þú verður bara, okkur nú kemur bara dagur sem hann bara fer frá öllu og með mér og við erum þetta bara sann, þú veist, sann svona, það sem við eigum bara svona true love Já. Og allt þetta, ég meina maður verður bara ástóngin af svona potensialinu Já. Þú veist, svo líka bara allir þessi litlu hlutu skilur, við erum svo ókslega marga hluti eins og ég posta netin, þú veist, skrifum alltaf á ákveðna töflu, allir ykkur tvö lýsingur og sko, í sem við áttum að taka inn í daginn, þú veist, bara að vera heiðarlega til dæmis og góða eitthvað skilur, það var alltaf eitthvað svona, þú veist, ég býti krukku fyrir mannin, þú veist, með dagsetningu þegar við kynnum svo skrifa 48 ástæður á 48 meða af hverju ég elska hana, því hann 48 ára. Mm-hmm. Ég mæti heim til hans og lesa upp úr þessu krukku skiluru og við erum þarna bara veist, að fara yfir þetta þú veist, ég bara þú veist, hann einn í þessar nýju vikur sem ég posta
sögunni, þú veist, hann hefur engan þú veist, þetta líkast, þegar líka þegar ég hef engan skilur við rauninni á þessum tíma höfu bara hvort annað þetta erfitt fyrir okkur bæði, þegar þú veist, já ég bara sé til þess, þú veist, að hann mæti í vinnuna bara og hann sé bara vel til hafður, þú veist, ég þú veist, elda fyrir hann, þú veist, bara þrjár máltir á hverjum degi og senda hann í vinnuna með þessar þrjár máltir, sko ég passa upp á þess, ég lægi fyrir hann, ég breiði yfir hann á kvöldin, skilur, ég að tampusta mannin guðum að vita hvað ég að gera, skilur þetta bara það sikk ástarsamband, skilur að það bara gert allt, skilur ég mæti bara til hans, við sopnum saman í þessar nýja vikur, hann vaknar á morgnuna og fyrir vinnuna og setur á sig giftingarhingin sinn Mm-hmm. eftir að hafa verið að sofa hjá mér veist, hvað í gangi skilur mm-hmm. og ég vil ekki segja neitt veist, það erfitt fyrir hann líka og þrjár fjóra vikur inn í þessu segja við hann, mér finnst það smá óþægilegt ég væri til í, þú veist bara mér angar einn að skilja þetta hans rökur þau að þetta náttúrulega bara ímyndin ég vil að fólk sé ekki spurja mig ég vil að fólk láta mig í friði mm-hmm. ég vil ekki að konu sé að reyna við mig, segir hann Já, að því ykkur að fara að reyna við þig út því þú ert ekki með hringi þú veist, hvað í gangi, skilur mm-hmm. Hann segir að því vil ekki að fólk sé að reyna við mig En þú veist, þegar maður segir þetta var svo erfitt fyrir hann en eru þetta erfitt fyrir hann? Þú veist, í alvörunni, eru þetta erfitt fyrir hann? Ég hef síðan gráta þú veist, við höfum, ég hef gráta í fanginu og hann hafi gráta í fanginu á mér, sko, það hefur verið ógeislega innilegt og þú veist, við erum mjög næm fyrir hvort öðru, þú veist, þetta hefur alveg verið þannig, þú veist, og ég ætla ekki að neita fyrir það ég hef séð tár, mm-hmm. ég hef séð hann þú veist, hvernig líður illa hvað ástandið slæmt skilur, þú veist, ég hef alveg séð eitthvað, en núna eftir að allt svona komi ljós, þá spyrjum alveg, er þetta leikrit mm-hmm. eða er þetta satt? Þú veist, að því núna í alvörunni veit ég það ekki. Mm-hmm. Ég trúði honum og þú veist, ég hef séð hann upp á sitt vesta sko, alveg svo hann hefði séð mig upp á sitt vesta en núna eftir að allt þetta hefur komið ljós og bara fyrirvendi sambundin hans hafa konur hafa haft sambundin með allt þetta þú veist, þá spyrjum mig virkilega er þetta leikrit? Að því ég held í alvörunni að þetta sé bara mestu leikrit mm-hmm. Að því, þú veist, ég veit ekki hver það þú veist, mm-hmm. eftir að ég veik ákveðin skilabók hann að kom fram í sínum fyrirvændi samböndum og slíkt, sko alveg bara alls konar ljótur hlutir og alls konar lýgar sem hann sagt við mig, þú veist sem stangast á það sem kvenmenn að segja, þú veist ég veit ekki hver það í alveg ég þekki ekki mannin, sko, þetta maður mm-hmm. bara þú veist, sem ég hef verið með bara eins og segja í sexta mánu, ég hérna ég veit ekki hver það Þú veist, ég bara veit það ekki. Og ég hef bara verulega ráðugir á þessu, sko. Ég veit ekki hver það Þetta bara allt sem að leikrið, sko. Þú veist, ég veit ekki hver það Og þegar allt farið í háa loftin, þá hann að hóta mér með því að hann ætlar ekki lengur að vera vitni í málinu mínu. Og hann segja mig orðrétt, ef þú ert ekki með vitni, þú ert ekki með neitt mál. Skrifar hann þetta bara? Hann skrifar þetta á snapptið. Já, þetta ekki skriflegt. Þú veist, ég búin að, þú veist, láta löffræðing vita og slíkt. Það náttúrulega bara alltaf orðum og dorðið skilur. Já, þetta ekki. En þetta sem hann segir núna 27. desember, þegar ég ákveð að þetta sé komið gott, þá ætlar hann að segja mig, ég raunin að hóta mér með því að vera, ég ekki lengur vitni og án mín ekkert mál, segir hann. Svona þetta bara. Þá bara ít ég á blokk allstaðar, sko, og aldrei aftur myndi ég íhuga, þú veist, að fyrirgefa eða hvaða væri. Ég reynt að hringi í hann að vísu eftir þetta allt saman til þess að fóðu dæmis eigur mína tilbaka að því það eru eigur heima hjá honum sem ég hef gefið honum og líka bara mínar einhvers konar eigur, einhver kannski sem skipt ekki öllu máli en þetta samt mitt og ég vil eigi þetta skiluru þú veist, hann hætti bara svara mér ég þurfti að beða þriðja aðla að hafa samband til þess að myndi skila dótinu mínu hann mæti með þeir einhverjum póka í vörugklass í laugum og lætur bara, þú veist, sameiginlegan félag okkar hafa, þú veist, og ég ekki að vísa ekki andur búin að fá pókan í eftir að sækina í fullu hreinskilni, þetta bara fyrir nokkur dögum, ég sem veit hver í pókanum og það vantar ákveðna hluti í pókan þá hluti skilur sem hann vill ekki gefa því að það eru hluti sem hann notar daglega skilur, gjafir sem ég hef gefið þú veist, hvernig hann klæddur í vinnun og slíkt sko, þú veist, ég vill þetta ekki, ég vill bara þú veist, hann gaf mér úr í ammálskjöf, fyrir ammál 2019 november, hann gaf hinum helmingnum sínum sama úrið ég sagði við hann, af hverju myndir að gera mér þetta og bara hinum manneskinu líka Þetta bara besta markanum, ég bara besta fyrir mitt fólk. Hvað að? Mm-hmm. Hvernig veistu að hún fekk það sama? Ég heit hana, ég sé hana, ég þurfti ekki að spurja hana, ég sé þetta á hendina hennar og ég fljóta áttum á því hverju gangi. Og þetta einmitt gerist líka bara fyrir cirka viku. Sá einni viku fer allt rækilega í fokk, sko. Mm-hmm. Og ofan á það, það á ég eins úr sem ég með, sem pappi minn gaf mér, en hann gaf mér öðru ís úr í hvítum lit eins og hann hefur gefið áður, út í hann vill að ég sé með hann á hendinni minni. Mm-hmm.
þetta líka bara niðrandi fyrir faðir minn skilur þú veist, fattar að kærasti minn sé að gefa mér svona gjafir skilur sem, þú veist, fattar, þetta bara svona þetta svo brenglað á alla vegu, þú veist, að það hálfa var enn nóg þú veist, bara andildu á pappa mínu, þú veist, hann var bara í áfall þú veist, ég bara, þú veist, ég elska pappa mínu mikið, ég mjög mikið svona pappastelpa þú veist, ég sá bara í auðnum að hjarta hans að bara brotið skilur að sé eitthvað svona vaða inn á skilur hans er einu svona svæði að því, þú veist, þetta svo heimskulda því ég á þetta sko Já, þú áttir þetta fyrir Já, ég búin að eiga þetta, já, hann veit að ég alltaf með þetta Hann gefur mér eins og 29. nóvember bara í öðrum lit Já, að því hann vill að þú sért með það sem hann gaðir Já, á hendinni en og, og ég bara, ok, það kannski alveg sætt en ég hugsa alltaf, ég var alltaf með hugsunum pappa, skilur í bak við eyrun ég var ekki að segja honum það, því hann alltaf eins og ég ætla bara að reyna að gera vel En samt þetta spurning... eitthvað skýta redding, skilur því hann gerir nákvæmlega saman fyrir aðra manneski þetta bara bull, þú veist, þetta allt bara svona mikið svona bara Þetta bara eitthvað leikrit Þetta bara eitthvað leikrit, það málið Þetta líka þetta eignarhald, þú veist, þannig bara eitthvað svona eiga þig Já, svo hætti ég bara nóta úrið og við erum alltaf það í samskiptum og ég sendi honum bara eitthvað mynd og hann sér glitta í hitt úri og segir bara af hverju tekið með úri sem ég gaf þér ég segi bara ég, þú veist, ég vil það ekki Guð, þú ert svo klikkus, hvað, ef við værum gift eða trúlofið, myndir þá líka bara taka hringin að þegar þú væri eitthvað pyrr út í mig ég bara, já, veistu, ég myndi gera það af því ég þannig upp alinn, sko, ég ætla ekki að vera að ganga með eitthvað sem lætur mér líða bara svo skýt, sagði ég. Ég segi, mér bara ofboðið og ég segi bara, ég ekki hún og hún ekki ég og hættu, þú veist, að reyna að láta okkur vera eitthvað einsæð, eitthvað, hvað þetta reyna, sagði ég, þetta bara ljótt. Ég segi bara, þú veist, þetta letur mér líða illa. Ég segi bara, ég þakka guði að ég var ekki með þetta úr, svo hún hefði ekki fattað þetta. Þú veist, ég bara, nei, þú veist. En svo er líka bara, þú veist, auðvitað verður bara, þú verður bara að hugsa sjálfa núna og hún hugsa bara sig og hann hugsa, þú veist, hann hugsa bara sig eins og vanalega. Já, já, já. En þú veist, þetta bara, ég allan að mjög bara dáist að þeirra hérna hafa bara slaufað á þetta og einhvern veginn bara fengið nóg, þú veist. Og verið bara að leita að réttlætinu einhvern veginn, það skiptir máli. Það skiptir máli að þú veist það sé ekki verið að vaða yfir mann og brjóta á manni. Þetta náttúrulega bara, já, þetta búið að vera ógislega erfitt og eins og margir að segja og ég veit sjálf að þetta einhvern veginn bara svona byrjun þú veist, manni finnst mér að koma svo langt en þetta essan svo mikið brenn þá alltaf byrjun að stíi og þú veist, bara aldur eftir allt sem mann náttúrulega bara að tala en þú veist, þegar ég í sambandi með aðal sem ég jafnkvæm all fóreldur mínu, maður hefði nú haldið kannski Maður hefði haldið kannski að hlutinni vera aðeins öðru í sig, en þetta var versta reynsla minn hinga til og þetta var bara verra en að vera deita mína jafnaldra og það nógu slæmt bara í fullu hreinskilni skilur, þannig að þú veist, þetta bara... Það líka aldrei ekki alltaf bara að tala, þú veist, upp á þetta valda ójafnvægi og allt þetta, þú veist, það er ekki báðir jafn ábyrgir fyrir öllu, sko. Nei. Það sem eiga bara vita betur og það bara svolítið. En já, ég held að þetta sé bara, þú veist... ágætt svona loka orð hjá Já. Okkur og hérna en ég meina þetta fer bara eins og þetta fer og maður verður bara að hugsa sjálfa sig og það sem best fyrir sjálfamann í rauninni og já en það allan bara búið að vera þú veist, og ég verður allan bara mjög fegin að hérna að þetta sé að fara þessa leið frekar en einhver aðra sko já að þetta hefði getað endað bara en ég náttúrulega er náttúrulega rosa hrættum að fara í ykkur aðra leið, það náttúrulega hefur ekkit komið opinbært frá honum, það náttúrulega kemur alveg býst við í daginn, sko en ég meina, þá það bara þannig skilur, það ekkit það bara svo leis, það bara það ekkit hægt að breyta því, og það líka bara alltaf leið, sko en maður bara svona Já, ég meina, fólk hefur bara sína sögu að segja, en ég meina, það líka bara þú veist, fólk verður nú að hafa bera rök fyrir því, sko Já. Og það ekkert sem afsakar þessa hegðun. Það ekki neitt sem afsakar hana. Og já. En það bara búið að vera yndislegt að hafa þig og bara sjá hvernig þetta þróast. Já, bara takk fyrir að fá mig. Takk fyrir að koma.